Iha ita-nia reflesaun ida loron ohin, ha'u hakarak ko'alia kona-ba Na'i Maromak espesialista hodi halo buat hotu-hotu sai di'ak. I ha'u husu ita-boot sira loke imi-nia Bíblia iha Romanu kapítulu 8, versíkulu 28. Ha'u husu irmaun doben sira, mai ita halo reflesaun ho tema ida-ne'e. Maka Na'i Maromak nia espesialista hodi halo buat hotu-hotu, di'ak ka aat, sai di'ak. Romanos kapítulu 8, Roma kapítulu 8, versíkulu 28, mai ita lee hamutuk. Ita hatene katak buat hotu hala'o hamutuk hodi halo di'ak ba sira ne'ebé hadomi Maromak, ba sira ne'ebé Maromak bolu tuir ninia planu. Iha Job ka Ayub, kapítulu 4, versíkulu 22, Bíblia mós ko'alia katak Ayub nia dehan: Ha'u hatene, ha'u iha serteza, maka Na'i, maka Ita-Boot bele halo buat hotu-hotu. Apóstolu São Paulo nia hakerek versíkulu ida-ne'e. Iha momentu ne'ebé ke nia hakerek, nia atu halo ninia viajen misionária ba dala tolu, nia iha provínsia, munisípiu ida naran Korintu. I nia rona buat barak kona-ba kristaun sira, sira ne'ebé simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, enfrenta persegisaun oin-oin iha Roma. Wainhira apóstolu São Paulo nia rona kona-ba ida-ne'e, apóstolu São Paulo nia hakerek versíkulu ida-ne'e ho tujuan hodi enkoraja kristaun sira. Tanba kristaun sira iha ne'ebá sira simu persegisaun, ema ou tropa sira tama iha kristaun sira-nia uma, baku kristaun sira, tuku kristaun sira, sunu kristaun sira-nia uma. Kristaun sira triste loos, moras maka'as, tanis maka'as, i apóstolu São Paulo nia rona ida-ne'e. Entaun nia, Espíritu Santu uza nia hodi ko'alia katak buat hotu-hotu ne'ebé ita-boot sira enfrenta, buat hotu-hotu sira-ne'e sai di'ak. Buat hotu hala'o hamutuk hodi halo di'ak ba sira ne'ebé hadomi Maromak, ba sira ne'ebé Na'i iha planu. Apóstolu São Paulo hakarak enkoraja kristaun sira ne'ebé enfrenta problemas oioin, ne'ebé enfrenta tentasaun, ne'ebé enfrenta terus. Apóstolu São Paulo ninia tujuan la'ós hanesan hodi dehan ó ema fraku, ó ema ne'ebé ó-nia fiar ne'e. Lae, apóstolu ninia tujuan maka hodi hanorin kristaun sira kona-ba terus, katak Na'i iha tujuan, iha planus ba sira ne'ebé enfrenta susar sira-ne'e. Ha'u hakarak enkoraja kristaun sira, kristaun doben sira, ho versíkulu ida-ne'e, maka Na'i Maromak iha planus ba ita ne'ebé enfrenta difikuldades, terus, susar. Paulo, apóstolu São Paulo, wainhira nia fó sai ba kristaun sira iha Roma, ne'ebé hasoru persegisaun, terus, ema mate, ema oho kristaun sira. I Paulo ninia tujuan hodi dehan, keta nega, keta para, keta rende an, maibé hamriik metin ba Na'i. Keta fila kotu, keta murmura. Apóstolu São Paulo nia hakarak ko'alia katak metin. Mezmu ke dala ruma ema hanoin maka ita lakon. Maibé Paulo nia hakarak dehan, ita la lakon, ita manán iha Kristu Jesus. Amen ka lae? Entaun dehan ba ó-nia maluk, wainhira ita enfrenta dezafius oioin, ita nunka lakon, Na'i iha planus. Aleluias. I wainhira apóstolu São Paulo enkoraja kristaun sira iha Roma, nia hakarak enkoraja kristaun sira hodi hatete ba nia, iha serteza. Buat di'ak, buat aat, lakon, luta, hein, prosesu, krize, buat sira-ne'e Na'i iha planus. La iha buat ida maka Maromak estraga. Na'i wainhira permite ita kristaun enfrenta buat sira-ne'e, ita tenke iha serteza maka Na'i kontrola ita-nia moris. Amen ka lae? Saida maka ohin loron, ou buat sira ne'ebé ohin loron hakanek ita bele sai instrumentu kura nia aban bainrua nian. Buat sira hotu, todan, lakon ema ne'ebé ita hadomi, despreza, susar, persegisaun, terus, problema, hamlaha, buat sira-ne'e no seluk tan, bele sai instrumentu hodi ita bele kura ema aban-bainrua. Entaun ita presiza iha serteza. Rona igreja, ita tenke iha serteza maka buat ne'ebé ita hasoru la saugati. Amen ka lae? Se ita haree ba istória José nian, iha Kejadian kapítulu 37 ba oin, Bíblia dehan katak nia iha mehi, maibé ninia família rasik kaer nia, baku nia, ninia família rasik trai nia, ninia família rasik fa'an nia, ninia família rasik, ou maun sira rasik haluha nia. Maibé, nia iha serteza maka buat sira ne'ebé nia hasoru ne'e la'ós saugati. Iha Romanus kapítulu 8, versíkulu 28, Apóstolu São Paulo nia hakarak enkoraja kristaun sira hodi iha serteza. No mós Na'i iha objetivu ho buat sira-ne'e. Dala barak, irmaun doben sira, ita la iha serteza, ou ita la komprende Na'i ninia objetivu tanba todan demais. Buat ne'ebé ita hasoru todan demais. Buat ne'ebé ke ita enfrenta halo ita-nia fuan kanek, halo ita-nia klamar sente todan. Maibé apóstolu São Paulo, wainhira nia hakerek ba kristaun sira, nia hakarak dehan, irmaun doben sira, metin, iha serteza maka buat ne'ebé ita-boot sira hasoru, enfrenta, Na'i iha planus i objetivu. Atu hametin fiar iha tempu susar. Wainhira ita enfrenta susar ruma, difikuldades ruma, Na'i permite buat sira-ne'e hodi halo ita-nia fiar sai metin. Tuirmai ha'u, metin. Hatudu katak Maromak atua, servisu iha situasaun negativu atu kumpre ninia propózitu, ninia objetivu. Fiar bazeia ba serteza, ba konviksaun, la'ós emosaun. Se ita haree, wainhira ha'u foin ko'alia, iha Kejadian kapítulu 37, wainhira José, nia simu traisaun, ninia maun sira fa'an nia, haluha nia, maibé liu tiha tempu balu, wainhira José sai governadór, ou sai primeiru-ministru ba rai Ejitu, iha Kejadian kapítulu 50, versíkulu 20 nia ko'alia hanesan ne'e, mai ita lee hamutuk ho ha'u. Imi hakarak halo aat mai ha'u, maibé Maromak hakarak ida-ne'e ba di'ak. Wainhira José hasoru ninia maun sira, José ko'alia: Buat ne'ebé ke imi halo aat mai ha'u, maibé buat aat sira-ne'e Na'i halo saida? Di'ak. Aleluias. Nia ko'alia, maun sira, imi baku ha'u, imi trai ha'u, imi soi ha'u ba kuak laran, imi fa'an ha'u, imi haluha ha'u, buat sira-ne'e Maromak halo sai di'ak. Treina José. I José sai primeiru-ministru ba nasaun Ejitu. José agora iha esperiénsias barak. Tanba Na'i permite buat barak negativu ne'ebé mosu iha José ninia moris, iha pasadu, buat sira-ne'e Na'i halo sai di'ak. Importante ita, irmaun sira, ita bele hamriik metin wainhira buat aat sira balu dere ita-nia fuan nia odamatan. Ita tenke dehan, Na'i iha objetivu. Tuirmai ha'u dehan, Na'i iha objetivu. Dala ida tan, Na'i iha objetivu ho buat sira ne'ebé ha'u hasoru sei sai di'ak. Haree to'ok, irmaun sira, ko'alia kona-ba objetivu. Iha 2 Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 7. Ita la'o tuir fiar, la'ós tuir buat ne'ebé ita haree. Entaun, Bíblia hanorin, fiar loloos iha Maromak hamosu seguransa, konfiansa, maske ita la komprende. Buat ne'ebé ita hasoru, ita tenke fiar, maske ita la komprende, maske ita la hatene. Tanbasá Maromak permite? Tanbasá ida-ne'e? Ita la komprende, tanba ita ema. Ita la koñese mós, tanba ita ema. Maibé importante, irmaun doben sira, maka ita fiar maka Na'i kontrola buat hotu. Se ita haree istória Ana nian, wainhira Ana iha 1 Samuel no livru 1 Samuel, no mós livru segundu, ne'ebé ko'alia kona-ba istória, maibé liuliu kona-ba livru ne'ebé primeiru, 1 Samuel kapítulu 1 ba oin. Wainhira Ana nia simu diskriminasaun, tanba nia la konsege kous, tanba nia la konsege fó oan ba ninia la'en Elkana, komunidade, sosiedade despreza nia. Entaun nia sente katak nia husu Maromak, tanbasá ha'u enfrenta buat sira-ne'e, ha'u feto maran. I Ana, wainhira nia foti desizaun hodi dehan: Se Na'i hakarak ha'u hanesan ne'e, buat ne'e sei sai di'ak mai ha'u. Se Na'i muda ha'u-nia istória mós sei sai di'ak. Ana nia hakarak dehan hanesan ne'e: Na'i, Ita kontrola buat hotu-hotu. Na'i Maromak nunka fó buat aat ba ita, irmaun doben sira. Dala ida tan ha'u repete, Na'i Maromak nunka fó buat aat ba ita. Na'i Maromak treina ita. Nia treina ita. Entaun ita presiza iha serteza. Wainhira Apóstolu São Paulo hakarak Romanos kapítulu 8 versíkulu 28, nia hakarak enkoraja kristaun sira hodi dehan: Buat sira ne'ebé ita-boot sira hasoru, buat sira ne'ebé ita-boot sira enfrenta, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira katak Na'i servisu hela. Na'i halo servisu. Maromak servisu. Ita la haree, maibé ita fiar katak Na'i Maromak servisu. Amen ka lae? Dehan ba ó-nia maluk: Ita la haree, maibé Na'i servisu. Servisu ba ita. Ne'e la'ós sorte. Maibé ida-ne'e hatudu katak Na'i halo movimentu. Ne'e la'ós buat ne'ebé ke pastór ko'alia hodi halo imi kontente, não, Bíblia rasik ko'alia. Maka, wainhira ita enfrenta, Na'i servisu, Na'i halo movimentu, ita-nia Maromak, Maromak ne'ebé ke book an, Maromak ne'ebé ke servisu, Maromak ne'ebé ke badinas, Maromak ne'ebé ke halo hahalok. Iha João kapítulu 5, versíkulu 17. Mai ita lee hamutuk, João kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia dehan: Ha'u-nia Aman sempre iha, nia servisu to'o ohin loron-loron. Ha'u-nia Aman nia servisu. Bele muda, Adriano. Ha'u-nia Aman servisu to'o ohin. Maromak nia servisu. Iha parte três, Maromak servisu hela. Ita lalika preokupa, lalika hanoin barak. Maromak servisu. Maski ita la haree, Maromak servisu. La'ós konfortavel. Tanba wainhira Maromak servisu iha ita, Maromak hakarak prepara ita. Entaun dala ruma ita sente moras. Dala ruma ita sente todan. La'ós fasil, maibé ita hatene katak Na'i koñese ita. Entaun Nia iha buat ne'ebé kapás liután atu fó ba ita. Haree to'ok, Maromak permite ita enfrenta dezafius sira-ne'e, susar sira-ne'e, tanba Bíblia dehan, ba sira ne'ebé Maromak saida? Hadomi. Ba sira ne'ebé hadomi Maromak, ne'e mak Maromak permite ita enfrenta buat sira-ne'e. Wainhira ita rona istória igreja nian, ne'ebé wainhira kristaun sira enfrenta dezafius, leaun sira han sira, han kristaun sira, ema soldadu sira tama iha kristaun sira-nia uma, sunu kristaun sira-nia uma, baku kristaun sira-nia uma, ameasa kristaun sira-nia uma. I Bíblia dehan, ita hatene katak buat hotu la'o hamutuk hodi halo di'ak ba sira ne'ebé hadomi Maromak. Versíkulu ida-ne'e hatudu ba ita katak Na'i nunka soe ita. Mezmu ke ema balu hanoin sira lakon, sira mate tanba Jesus. Ema sunu sira-nia uma tanba Jesus. Ema baku sira tanba Jesus. Na'i Maromak justu hodi rekompensa sira. Sira iha Maromak nia reinu. I sira ne'ebé halo buat aat sira-ne'e, se sira la arrepende sira-nia sala, com certeza sira la tama iha Maromak nia reinu. Wainhira Maromak permite ita hasoru buat sira-ne'e, wainhira Maromak hakarak maka ita enfrenta buat sira-ne'e, Maromak permite hodi ita iha kresimentu espirituál. Maromak permite ita hasoru difikuldades ruma hodi ita iha esperiénsia milagre espirituál, transformasaun karakter. Ema balu hetan salvasaun tanba Maromak permite ema hasoru buat sira-ne'e. Mós mosu maturidade espirituál, santidade. Espíritu Santu nia servisu, nia konsola, nia fó konfortu. Ne'e mak dala ruma ou dala barak ita hamriik besik kristaun sira ne'ebé kristaun kleur, ita ko'alia maun, biin, alin, ita kristaun kleur. Ha'u haree ita ladún preokupa kona-ba saida, moris loron-loron nian. I ema dehan, ha'u la preokupa tanba Maromak hamutuk ho ha'u. Mana, ha'u la hatene oinsá maka ita kontrola ita-nia sentimentus tanba buat ne'ebé ita hasoru ne'e boot demais. I ema dehan, Espíritu Santu maka konsola ha'u, maka fó forsa mai ha'u. Espíritu Santu maka fó matenek mai ha'u. Entaun ita hatene katak Na'i permite ita hasoru buat sira-ne'e ne'ebé ke agora daudaun ita-boot sira hasoru, hodi Maromak halo preparasaun ita ba level ida tan. Tanba prodús kresimentu espirituál. Hamriik metin ba Na'i, irmaun doben sira. Tanba Bíblia dehan Romanu kapítulu 8, versíkulu 28 parte C. Ba sira ne'ebé Maromak bolu tuir Na'i nia planu. Na'i permite ita hasoru buat sira-ne'e, tanba Na'i Maromak iha planus ba ita-nia moris. Amen ka lae? Na'i iha planus ba ita. Iha Primeira Koríntius kapítulu 15, versíkulu 55 ba oin, Bíblia dehan, ita-nia servisu la saugati. Versíkulu 58, Bíblia dehan, ita-nia servisu iha folin, la saugati. Entaun, Na'i permite ita hasoru buat sira-ne'e, tanba Na'i Maromak iha planus ba ita-nia moris. Aleluias. Ne'e promesa ida. Promesa ida-ne'e ba sira ne'ebé Na'i iha planus. Mateus kapítulu 10, versíkulu 22. No ema hotu sei odi imi tanba ha'u-nia, odi sé? Sira hotu ne'ebé Maromak hadomin. Sira hotu ne'ebé foti desizaun hodi tuir Maromak. Ema sei la gosta. Maibé nia ne'ebé hela metin to'o rohan, sei hetan salvasaun. Iha Jeremias kapítulu 29, versíkulu 11, Bíblia dehan: Tanba ha'u hatene ha'u-nia planu ne'ebé ha'u halo kona-ba imi. Na'i iha planus ba ita. Hatete: Na'i, planu da minia la'ós planu aat, hodi fó imi futuru ida ne'ebé iha esperansa. Aleluias. La'ós tanba ita enfrenta difikuldades ruma, susar ruma, ita hanoin katak Maromak la hadomi ita. Maromak hadomi ita, irmaun sira. Difikuldades. Ah, pastór, ha'u-nia problema boot. Maromak hadomi ita. Na'i iha planus ba ita. Na'i bolu ita. Ou Na'i permite ita hasoru buat sira-ne'e, tanba Na'i Maromak iha planus ba ita. Tuir ninia hakarak, buat hotu iha destinu. La iha buat ida maka Maromak estraga. La iha moras ne'ebé la iha ho intuitu. Moras ne'ebé mosu, tanbasá Maromak, tanbasá? Na'i iha intuitu. La iha matan-been ida, ita-nia matan-been, la iha ida ne'ebé la iha folin. Iha folin. Maromak la servisu, ou Maromak la servisu ho asidente. Nia servisu ho serteza, ho objetivu. Dala ruma joven sira barak mai husi sira-nia munisípiu, sira mai iha Dili. I sira enfrenta difikuldades oioin, difikuldades finanseira, fatin la iha hodi hela, ai-han, no sira seluk tan, entaun sira preokupa barak loos, i sira ne'ebé kristaun dala ruma sira husu, Na'i tanbasá? Na'i iha planus. Na'i prepara ita. Buat hotu-hotu ne'ebé ita hasoru, Na'i halo di'ak. Mazmur 33, versíkulu 11. Buat hotu hala'o hamutuk hodi halo di'ak ba sira ne'ebé hadomi Maromak, Ba sira ne'ebé bolu tuir ninia planu. Isaías, ou Yesaya, 55, versíkulu 8 ba oin, Bíblia dehan tanba ha'u-nia hanoin sira mak la hanesan ita-nia hanoin sira. No ita-nia dalan sira mak la hanesan ha'u-nia dalan sira, hatete Na'i. Tanba hanesan lalehan sira maka aas liu mundu, nune'e ha'u-nia dalan sira maka aas liu ita-nia dalan sira. No ha'u-nia hanoin sira aas liu duké imi-nia hanoin sira. Iha Mateus kapítulu 24, no mós Marcos kapítulu 13, Bíblia dehan, maibé ema ne'ebé tahan, ema ne'ebé hamriik metin to'o rohan, maka sei hetan salvasaun. Nune'e povu doben hodi ha'u Ramatan, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Difikuldades ne'ebé ita-boot sira enfrenta la hanesan ho kristaun sira uluk ne'ebé sira hasoru. Difikuldades ne'ebé ita-boot sira, ne'ebé ke ita hotu enfrenta, Na'i iha planus, Na'i iha projetu, Na'i treina ita. Iha serteza maka buat sira-ne'e aban-bainrua ita sei enkoraja ema sira seluk ne'e. Ita sei enkoraja ema sira-ne'e sira-nia fiar. I sira sei tuir Aman Maromak, Salvadór ne'ebé ke ita tuir. Mateus kapítulu 5, versíkulu 16. Hatudu imi-nia saida? Naroman iha ema sira-nia oin. Hatudu imi-nia testemuñu, imi-nia karakter, imi-nia moris kristaun, imi-nia estilu de vida. Ita sei konta ba sira buat saida de'it ne'ebé ke ita-boot sira enfrenta. Difikuldade saida de'it ne'ebé ke ita-boot sira enfrenta. Susar saida de'it, família sira saida de'it. Hanesan istória José nian, ne'ebé nia dehan: Maun sira, buat ne'ebé ke imi halo mai ha'u, buat aat sira ne'ebé ke imi halo mai ha'u, Na'i Maromak halo sai di'ak. Aleluias. Na'i Maromak la husik ita. Na'i Maromak la abandona ita. Ha'u lembra, wainhira Na'i Maromak haruka ha'u hodi hela iha Amazon durante tinan 7. Ha'u iha ne'ebá, ha'u enfrenta difikuldades oioin. Dala hira mak ha'u sente vontade hodi fila fali ba ha'u-nia uma, ba ha'u-nia sidade. Maibé Maromak tau serteza, hametin ha'u-nia fiar, i ha'u iha serteza Na'i prepara ha'u. Susar sira-ne'e, difikuldade sira-ne'e, aban-bainrua ha'u sei konta. I ha'u sei hametin kristaun sira-nia fiar. Hanesan mós, irmaun doben sira, metin buat hotu-hotu ne'ebé ita-boot sira hasoru, Na'i Maromak sei halo, ou halo sai di'ak. Maski ita-boot la komprende, maski ita-boot la haree ba prosesu, maski ita-boot la hatene Na'i ninia objetivu, Na'i ninia planu, maibé Na'i Maromak servisu, nia servisu. Romanu kapítulu 8, versíkulu 28, hodi ha'u remata. Apóstolu São Paulo ninia liafuan ba kristaun sira ne'ebé enfrenta dezafius oioin iha tempu uluk ne'ebá. Ita mós bele aplika ba ita-nia tempu. buat hotu hala'o hamutuk hodi halo di'ak ba sira ne'ebé hadomi Maromak, ba sira ne'ebé Maromak bolu tuir ninia planu. Keta sees an husi Na'i nia prezensa. Keta murmura. Keta ko'alia aat. Keta hatún ita-nia an. Keta ko'alia aat ba sira ne'ebé halo aat ba ita. Ita sei halo hanesan José, ne'ebé ko'alia ba ninia maun sira: Imi hanoin mak imi halo aat mai ha'u, la iha, imi-nia aat mai ha'u sai di'ak. I José sai primeiru-ministru ba rai Ejitu. Na'i Maromak iha planus ba ita-boot sira. Keta rende an, keta fila kotuk, keta sees husi Na'i nia prezensa. Metin hamriik metin iha Jesus.